Daamid ja repöster, kui teie kõrvdesse ja silmadesse on jõudnud teine tase, see on läbele iga nädalane podcast. Mina olen Sten Minuga mikrofoni ümber, nagu ikka Andri. Tervist. Ja Allan. Tere. Te kuulete, vaatate saadet numbriga 430. Jumal tänatud, lõpuks ometi on suvi kätte jõudnud. Ilma podcast on tagasi, uues on vihm. Mõnus. Mõnna. Kui sõnes väga meeldiv on siia stuudiosse tulla temperatuuriga, mis on alla 30. Päris hea on ju. Müüdugi on. Kesin paar nädalat tagasi. Ühel sünnipäeval. No, sellel vanemad inimesed, siis kaks ka vihma sadama natuke, nii see oli see neli korda kuuled seda, et jah, seda vihma oli vaja ja see on väga hea. Tuus. On küll. Siis on jahe, et on. Nups. Olin see nädal ahetus kuskil Viljandi lähistel metsas ja ka füüsiliselt metsas ja siis öösel hakkas ka vihma sadama, siis me pidime lõkke ääres panema pillid kotti. Mis pillid olid? Akustilised kitarrid. Noh. Nice. See oli nõve. Ja siis need telki panema. Hipid. Ei, telki ei pidanud panema ootusse. Telk oli püsti juba. Telk oli püsti selleks jääks. No selge. Wink, wink. Ei, ma sain aru. Mehed ikka oma vahel tunnevad sõpra hädas. Ereksioon, no. Tahad sa veel detailsemalt? Äkki ma ei saanud ikka veel aru. Ta erutus. Ja ma sain aru sellest, jah. Kõvana. Jah, kõvana. Raske laal käib perse ka, nagu öeldakse. Okei, see on juba samm natuke liiga kaugele. Jah. Tõmmame tagasi, tõmmame ree tagasi teele. Kommentaarid. Neid saab jätta igale poole. podcast@level1.ee on see aadress, kus võib saata meile. Kohe vaatame, kas seal on. Aga enne veel on olemas ka teised platformid Discordis. Mingi verihamas ütles, et Andri, ka Diablo 2 remasterit on hea mängida puldiga. Mis tähendab, et kõik Diablod on seega mängitavad puldiga? Jah, sest Diablo 1 oli PS1 peal. Jah, sellele me jõudsime. Okei, okei, okei. Ehk siis kõik on konsoolimängud. Kus juures, kui Maci Diablo 2 remake Steam Decki peale panen, kas ma siis mängiks seda või? Võtta. Kiri natukene tagasi. Maci port Steam... Ei, kui ma Diablo 2 remake paneksin Steam Decki peale, kas ma siis mängiks seda? Mis Mac oli? Mis Mac? Ta ütles Mac. Jah, ütlesin Maci port Diablo 2 remakeist tõesti. Ja, ja. ma olin väga kontius. Kerige tagasi. Ma ei võta omaks, aga selles mõttes, kui ma panen, kui ma mängin, kas ma siis mängiks seda rohkem? Jaa, ma arvan. Okei, proovime. Rohkem millest? Varasemast mitte mängimise. No jaa. Ära prooviksid kindlasti. Kui Steam Deck aitab seal rohkem mänge mängida, siis jaa. Vastus on... Juba pool võit on see, kui sa selle mängu selle käima saad ja mängid seda tunda aega. Steam Deck on mul nagu see hea sõber, kes võtab käes kinni ja juhatab mind videomängude juurde, et ikka mängiks neid. Vähemalt keegi on õnnelik. Ja. Aga arvutilaua juurde ei vea sind, eks? Ei, Steam Deck ei vea, jah. Tuus. Ja Discordis Roadrunner ütles, te seksi brutaal soovitusele kirjutan alla, mulle väga meeldis, hea lühike ka. Mis ta oli siis? 6 tundi oli. Main story. See on mis see siis? See oli selline, mis ta oli selline müsteeriumi mäng, kus pead lahendama mingid erinevaid juhtumeid ja siis kuidagi erinevates tubades ja aega tagasi kerime ja mida iganes veel. Kas see on siis nagu selline brutaalselt seksikas mäng? Jah, ja, täpselt. Selge. Sealt see nimi tuleb. See on praegu Steam'i seili ajal on see ainult viiekas. Nice! Kuule, see on isegi mõeldav. Vaatame kohe alla siia all, aga... Ära loo illusioone. Steam Deck Verified. No näed, aga ära loo illusioone. Ei, aga ma võin ette kujutada. Näe, see on selline pisike chibi tüüpidega, jah. Kus see seksikus seal on? Ma ei tea. Ma tahaks ka teada. No, aga hakkad mängima, siis näed. Kas see on see, et umbes, et see mäng on nende jaoks seksikas, kelle jaoks ka panko kujud on seksikada? Holy shit. See läks juba natukene overboard. Kui sõres mu õe lastel on pankokujud, siis ma küsisin, kas need meeldivad teile. Siis nad tegid kõik ühes suust. Jaa! Kas neil on tõuke rattud ka? Ei, ma kinkisin neile kulad sellepärast, et sellises vanuses poisid sõidavad tõuke rattastega. Ja tõukud tahavad erineda. On tõlatud.
Longboardis, ma eeldan. Ei, ikka päris õiged skateboardid. Nice. Ei tea. Küll. Ei tea. Longboardid oleksid sama suured kui need tüdrukud. Ja siis nad saaks kahekesti sõita ühe selle peal. Okay. See oleks raha säästnud. No just. Okay. Ma ei ole raha säästmise peal väljas. sa ei ole majanduslikult veel ise. Liigume edasi YouTube'i. Alar Phoenix kirjutas, Starlink oli see Star Foxi mäng, mida pikki aastaid Nintendo poolt tegemata jäeti. Eks siis selline oleks pidanud üks korralik kaasaegne Star Foxi mäng olema. Aga jah, kahjuks jäi asi seisma. Ise endast selle elude kogumise kombineerimise osa oli isegi äge, aga kuradi kulukas. Kõik need Toy Story Life asjad olid kuradi kulukad. Ja see oli ka see point. Olet. Mingi mäng oli ju veel, kus sa said neid kujukesi ja mingi selle portaali või asja said osta. Oi, millis sa mõtled neist? See oli see Lego Dimensions. Lego Dimensions oli Skylanders. Skylanders. Eelkõige, just, see oli see, mis ukse lahti tegi. Mm-hmm. Siis oli see Disney Infinity. No mis sellest Lego Dimensions siis sai? Kõik canceldat ära. Lahe. Kõik asjad canceldat ära. Ja neid enam osta ka ei saa. Ei no, panu asja ikka seda osta, jah. Okay. Kuski tiibeist ikka saad. Ja selle Lego Dimensionsiga oli niimoodi, et need tegelased nagu sobisid Lego komplektidega kokku, ja, et ta ei olnud ju nagu eraldi asja. Minu mõelest need olid ju suht tavalised Lego mehikesed seal. Mm-hmm. No, mina ei tea, mis nendest Lego mehikestest täna peale saanud on. Kas need minifiigid, mis sa ostad kuskilt poeletist, need on mingid väiksemad ju tegelased? Ja need ei sobi minu mõelest komplektidega kokku. Nah, või need eksisteerijad? Raha. Väiksed. What's the point? Sa oled Rimi... Lihtsam lastel alla neelata. Jah, ja, just. Et sa oled või Rimi järjekorras ja ostad seda. Mitu tükki korraga. Järgmine päev koolis võrrelda. Yeah. Mis sellest all on rääkima? Ei, ma ütlen seda, et sa oled Rimi järjekorras ja siis sa haarad sealt mõne selle Lego mini kaasa endale. Mm-hmm. Sellepärast siis... mõeldike välja need iseteeninduskassad, et sa oled väikse lapsega, siis issi, vaata siin. Ei, seal neid ei ole. Mõtlen päris selles leidis, siin on Lego, tahaks ka. Troon, lähme siia. Lähme, võtame ise kiirelt. Mm-hmm. Ei, siis sa lähed juba suures rimis kuhugi normaalsesse seksiooni ostad seal päris Lego. Mm. Aga point ongi just see, et sa ei taha. Seda, et sa ei taha osta. Mm-hmm. Ja siis see on tegelikult... See läheb oodi. See oli selline... Turundustrikku vaata. Teised inimesed lähevad ise teenides kassasse. Mm-hmm. Andri läheb, ostab siis selle päris Lego. Ütleb, heakene küll, ma ostan siis teile. Mm-hmm. Yeah. Mina lihtsalt ei läheks poodis. Need olid kommentaarid. Mm-hmm. Tuus. Kui sa nii ütled. sulle ei meeldinud. Meeldis küll. Üleskutse järgmiseks korraks jätke kommentaar, mis Allanile reaalselt ka muljet avaldaks. Mm-hmm. Mm-hmm. Räägem mängudest. Ma arvan, et need kommentaarid peaks Ubisofti teemadel olema. Ära kutsu kurja välja. Jah, täpselt. Allan, alustame peomeeleolus. Oi jaa. Mis on? Kui hea on? Everybody want to switch? Kõige parem peomäng. Aitab küll. Au! Ja tegemist on siis järjeosaga kurikuulsele Nintendo mängule One to Switch. Yeah. Täiesti õige. Oh my god, see seeri on nii segane. see on nii segane. Juba. Ja, juba lappab. Kuidas sa lased välja esimese osa, kus on number 1 ja 2? Mm-hmm. Ja siis sa pead panema, et kõik tahavad ühte ja kahte. Mm-hmm. Kas me nüüd räägime peetsuskäimisest? Ma korra mõtsin selle peale. Jaa. Aga jah, ühesõnaga nüüd on see uus osa on siis laiendatud, et sa saad ka mobiiltelefonidega sinna mängu ühenduda. Mm. Ma küll seda osa ei proovinud sellepärast, et ma proovisin mängu elukaaslasega. Ja teil ei ole mobiiltelefon. Ei, meil on mõlemal mobiiltelefon lihtsalt. Mis point, you guys have phones? Mis point on sellel, et sul on nagu joikonid ka olemas ja nagu nii vist seal peavad olema kaks joikoniga. Ära nüüd, katsu mind ära. Avalikult hakka. Anna sul õnneks oli kaamera siin minu ka väit. Ühesõnaga, jah, tegemist on siis, ma ei tea, väga halva peomänguga, mitte väga halva, aga siukse keskpärase peomänguga, mis ei ole kahekesti kohe kindlasti mängides ei ole lõpus ja ma arvan, et
see võibolla kui korra siukse suurema kambaga mängida, siis ma arvan, et saaks ka üsna ühe korraga saaks kopp ette sellest. Mm. Mis need minimängud olid seal, mis te proovisite? Me proovisime siis, ma ei mäleta, kas esimeses osas oli see nii-öelda quiz või mingi siuksed asjad. Ei. Seda ei olnud okei. Okay. Siis bingo ja quiz on siis ilmselt kaks uut asja, mis sinna on lisatud. Kõlab ja nii huvitavalt. Kõlab väga huvitavalt, sest need küsimused, mis seal esitati, need olid nii lambid. Bingo ja kui soota, kui nii tuleb Everybody Switch, Everybody Want to Switch 2. Mingi granny edition, kus sa mängid matemaatika ülesand. Et see... Ja see võib raputama puiti nii mitte korda, mis meiega vastus. Kuus korda kaheksa. Kus juures praktiliselt igas mängus sa saad niimoodi teha seda? Vana hea vii ajast tuleb tagasi, kus sa said kõik lihtsalt istud... Kus muidu pead vehkima, vaata, aga lihtsalt seal istud lihtsalt tiivani peal, siis vehid. Just. Raputad natukene õrnalt. Täpselt. Pulti. Aga õnneks see bingo ja kui see on nupuvajutused ainult, et sa seal raputama ei pea. Aga kas nagu see mobiili puldina kasutamine on midagi sarnast nagu nendel checkboxi mängude, kus siis põhimõtteliselt sa saad nagu mingi kuidagi lahjema kontona sinna sisse logida? Ma tahaks uskuda, et jah. Et see kõlab, see nii, kõlab jah täpselt niimoodi, et sa kuidagi ühined lihtsalt mingi QR-koodi kaudu sinna mängu. QR-koodiga? Et näiteks, et siis sul ei ole see sama, vaata seal checkboxis on see, et sul on need põhimängijad, mm-hmm. aga et siis see osad on vaata suunatud streameritele, kus nad siis ala üle neti liitujad ei ole mitte põhimängus, et saavad nagu likeida midagi. Ei, see seda. Peaks olema ikkagi lokaalselt, et sa ühined telefoni. Ja siis sul on nagu sama roll, aga ja, sa lihtsalt ja. Kasutad pulti, vaid kasutad mobiili. Sa küsid, kas Nintendo mängus on hästi head neti võimalused või? Kohe kindlasti mitte. Jesus Christ. Sorry, ma tassin just öelda, et ma pole elus ja süütik Nintendo konsooli olnud, aga nüüd ma vahetan. No näed. Aga, saade siis... paar tagasi, kus rääkisid Nessist või? Jah. Et sul ei ole. Aga siis ühesõnaga seal on see nii-öelda party mode on, kus sa siis valid kas... Aga see ei olnudki party mode? Ei, see ei ole party mode. See on lihtsalt siuke nagu team battle. Ei, see ei ole team battle, vaid see on see, et kui sa tahad niimoodi, et inimesed siis oleks nagu iga üks oma ette nagu võistleks. Yeah. Kui fucking bingo ja kui see ei ole fucking party mode, siis ma ei tea, see kisub pööraseks juba. Yeah. Damn son. Party mode on siis see, et sa valid endale kõigepealt aja, kas 20, 40 või 60 minutit. Ah, mõtlesin tundi. 24 tundi. Maraton lihtsalt. See kõlab nagu minu pühapäev. Iga pühapäev. Ja siis seal on see, et on nii-öelda õnneratta süsteemil valid mängu seal. See oli see nagu Gran Turismo, vaata on Le Mansi see 24 tunni kestus, aga siis on iga üks kuridi, kes esimesena ära kukub praegu. Esimesena pilli läheb, et kuulge poisid, ma lähen koju ära, mulle ei meeldi see mäng. Katsu siis järgmine nädal seletada, miks sul muskel nii suur on. Otse ees veres on kaalustajaga alla võtnud. Ja see on ainult üks muskel ühel pool. Jah, vasak keha pool on atrofeerunud. Mm. See kuidagi tervikuna kõlab, sorry, et me ei lase sest mängus praegu. ma ei taha tegelikult sest. Ei, see kõlab väga hea. See nagu tervikuna kõlab nagu see Karl Alari kalkulaatori sketch. Kus ta räägib sellest, et oodake nüüd läheb alles lõbuseks, ma võtan kalkulaatori välja. Ah, jah, lauamängud. Muidugi. Jah. Aga ühesõnaga party mode siis on see, et sul on õnneratta süsteemi põhiselt valitakse sulle nii-öelda mängu mode, mis siis pidevalt varieerub ka, et kui sa oled ühe selle nii-öelda suvalise läbi teinud, siis sulle genereeritakse sinna õnneratale pärast selle asemel uus mäng. Hmm. Et siis meie proovisime mingit ma mäleta ühesõnaga, kui kogu point oli see, et sul on ekraanil kaks jänes, kes siis nagu peavad tagumikudega üksteist välja lööma ringist. See oli äärmiselt häiriv. See tundus väga idiootne. Ainult tundub. See oli selles suhtes, et me ei laskunud nii. Me lihtsalt nagu telekas vehkisime seda pulti ja nagu lootsime, et see mäng saaks kiirelt läbi. See väga halb oli see.
Siis oli meil see, mis traileris ka näidati, see mingi samurai mäng, ehk siis üks on mõõgaga ja siis teised loobivad talle neid shurikene. Ja siis sa pead neid deflektima. See oli natukene lõbusam, aga ikkagi lamp, sest sa ei näe seda shurikeni, vaid sa kuulmise järgi pead seda deflektima. Oo, nice. See oli toredam. Siis oli õhupalli pumpamine. Et sa pead, kes suudab nii-öelda kõige täpsemalt õhupalli täis puhuda seal, pumbata, et siis see võidab ja see, kes noh, obviously katki pumpab selle, see on kohe kaotaja. Ühe käega saab ka pumbata. Mille järgi sa saad aru, mis hetk õhupall täis saab? Seal on see, et kui see mäng algab, siis seal on näidatakse see umbkaudne piirjoon ära, et kus see nagu õhupall päriselt täis on. Ja siis võetakse ekraanit ära. Jah, just. Okei. Okay. Ja siis vaatad ise edasi. See on nagu see TikToki saala mingi viral video, kus vennad lasevad klaasi vettimad, igaüks laseb mingi tilga. Ah, mille hakkab üle ajama. Yeah. Just. Okay. Ja siis kes üle ajab, see kaotab. No, mul tuli millegi pärast sellega üks mingisugune, kas mingi Puma või Nike reklaam meelde, kus tšik ja jalgpallur on koos ja siis tšik tahab hommikul asju teha, aga tüübil on see, et ei, et ma ei saa, et ma pean minema trenni ja siis tšik tuleb kuskilt üleval trepist alla ja siis näeb, kuidas see mees nagu teleka ees palli ülakehaga. Ja siis tegelikult ta pumpas palli. Okei. See oli aeg, kui tohtis erinevatel teemadel nälja teha. Ja siis asju teha, siis mõtled, et vahekorda astuda. Jah, enam ei tohi. Jah. Cancel. Ja. Aga meest tahab telki püsti panna. Kolmanda mänguna sealt ratta pealt me siis saime mingi tulnuka mängu, kus sa pead pulti vehkima kas üles alla või siis külje peale. Et sa pead seda tulnuka laeva nii-öelda sammanima siis kuidagi. Üles alla on lihtne. Ei ole kus juures. Ei. Ei, sa pead rütmis seda tegema. See ei ole lihtsalt see, et sa lampi vehid seda. Sa pead seda rütmiliselt tegema. Ja see oli äärmiselt tüütu ja ma ei saanud aru, miks ma seda mängu mängin. Et ühesõnaga, ma ei tea, siuke esimene osa oli palju lõbusam. Seal oli nagu vähemalt see näites, mis see Switch suuteline on. Nüüd see Everybody Want to Switch on pigem siuke lihtsalt cash grab, siis ütleme nii. Mm. See oli see, sellega oli see case, et see tükk aega lihtsalt istus valmis Nintendol ja siis nad ei teadnud, kas nad lasevad selle välja sellepärast, et see noh, ma tõen, et testpublik on, et tagasi oli nii hävitav, mõtlesin, et kurat, see on nii pask mäng. See võib mõjuda brändile hävitavalt. Aga nad jätkuvalt otsustasid siis selle välja lasta. Ja, aga nad otsustasid, jah, okay. Ei, see on okei. Okay. Mm-hmm. Mida see testpublik ikka teab? Ja. Just. Et, selles mõttes oli nagu normaalne, et Tears of the Kingdom ei varjus natuke niimoodi viskad paska ka välja. Mm-hmm. Et kõigil on juba, see high on nii kõrge, et suva. Ei pane tähele. See on täpselt jah selline, et see lihtsalt loobiti välja, et nagu upu. Mm-hmm. Aga ütleme niimoodi, et kui nagu päriselt ja täitsa tõsiselt rääkida, et tahad nagu sõpradega... Praegu ei olnudki või? Ei, see ei ole. Et kui sa nagu päriselt tahad mingit head biomängu, siis on need Checkbox Party mängud on palju paremad. Siis poes pudel viina on kümpsi, alla kümpsi. Alla kümpsi. Ma olen ka kuulnud, et väga lõbus biomäng on mäest alla veeremine. Ja sellest ma ei tea midagi. Või see, et me Viljandist lõbustasime. Kükitad, hingeldad hästi välja, hingad sisse välja, kesti kiiresti just püsti ja hoiad hinge kinni. Ja siis keegi su peab nagu kahela peale suruma samal ajal. Ei, sa viskad ise pildi tasku. Me ei tegime seda kahela peale surumist ikka. Okei, see on mingi hardcore versioonist. Teil on mingi... Ainult Viljandis. Teil on mingi väga sadistlikud mängud, ma vaatan. Jaa, meil oli seal palju lapsi. Rõksõnal oli. Mitu tükki neist sinna järve ära uppusid. Millises järve? See, mis Viljandis on. Meil on seal mitu järve, kumbas sa silmas pead. Olemas see kuppus. Oi. Olvalt naljad. Jeesus. No, aga jah. Kas
ei, ma ei taha sellest rohkem rääkida. 30 ei, see ei ole isegi 30 eur. Aga tulles Jackboxi juurde, siis tegelikult see uued Jackboxi mängud on ka tegelikult kvaliteeti kukkutanud päris korralikult, et seal ka kuidagi, et nagu väga paljud mängud on sellised otsitud. Mm-hmm. Et sa saad aru, et umbes, et nagu me teeme midagi uut ja lahedat, aga tegelikult et ei ole nagu suutnud läbi mõelda, et nende mängude eesmärk peaks olema see, et oleks lõbus. Mm-hmm. Mäletage, millal ma viimati mängisin uut Jackboxi. Need mingi 9 vist praegu või? 8. Minu viimane versioon, mis ma mängisin, oli vist äkki 4 või 5. No need on need kõige legendaarsemad, kus need... 3-4 olid kõige paremad minust. Bibitsid ja siuksed asjad on. Ja siis sealt edasi läks. Nii, väga, vaatame väga kohe. Kastara. Aga Jackbox. Selle Everybody Want to Switch osas ma ütleks, et kui ühe sõnaga seda ise loomustades, see on lihtsalt cringe. 9 tükki väljas 10 ilmub selle aastal. TKO 2 on 10. TKO oli päris hea. Mis sa siis? See oli see, kus sa disainisid särke. See oli vist 3. Sellega on nagu see, nagu, kusagi see ekraan oli nii väike, siis umbes kõik joonistasid ainult mundjana. Või see oligi näljakas või? Ma arvan, et sa lihtsalt hängid inimestegi, kelle fantaasia on piiratud. Ja või rikutud. Hästi erinevad munnid olid. No, mingisugune, mis me mängisime, on see, et mingi graffiti, mingi linna otsiti mingi graffitit ja siis kõik olid linnapead ja siis nad pidid valima, mis see graffiti kõige lahed on ja siis lõpuks ikka kõik on munn. Ma mäletan, minu meelest oli vist see case, et vaatasin, et uus Jackbox Party Pack on väljas, mingi 8, siis ma ossin kogemata 7 ja siis peale seda ma loobusin selle seeria toetamist. Vaatsin, et liiga palju. Jah, mul oli 6 vist oli ka vahel jäänud. Võibolla isegi. Ja seal, kus ikkagi üks mängib vahel, siis ei saa enam aru vaata. Jah. Järjestus on oluline. Kaatsin nagu järje üldse ära selles loos, nagu mis värk on siin. Täitsa saan aru, mis see silmas pead. Täitsa kohutav. Veel positiivsed muljed? Jah, Pikmin 1 on väga tore mäng. No nii. See on siis Nintendo otsustas, ma ei tea, Directi varjus lasti see vist. Jah, see oli see, mis tuli kohe. Lasi siis 1+2 HD remakeid välja ja siis esimese osa võtsin nüüd ette ja peaks tunnistama, et täitsa tore on, et ta ongi siuke, ütleme siis remasteri mõttes ta ei ole võibolla nagu kõige õnnestunum või noh, sinna ei ole samamoodi nagu siukest nagu hoolt pandud, et see pigem ongi lihtsalt on resolutsioon on kõrgeks venitatud ja tekstuurid on täpselt samasugused nagu nad GameCube peal olid. Et, aga mäng ise konseptilt on jätkuvalt väga fun, et siuke majandatki siis nende, ma ei tea, taimemoodi tegelastega, kes on Pikminid siis, kellel on eri võimed, et osad seal saavad kivi lõhkuda, osad vist mingit metalli asja. Ja siis sa pead enda seda kosmose laeva uuesti parandama, kuna sa mängu alguses kukud planeedil alla ja su laev läheb katki, siis sa pead enda laeva juppid uuesti seal planeedi pealt üles korjama ja siis ära minema seal. See on vist iga Pikmini lugu? See on iga Pikmini lugu. Joh, ei tee. Kuidas saad nii käpärdlikud tüübid olla igakordist kukuvad alla? Igakord on Sama mingi asteroid lendab pihta. Aga ikkagi. Kui nagu... Kaks korda, okei, okay. kolmandal korral juba võiks mõelda, et installiks siia mingid radarid või mingid sensorid, mis hoiatavad asteroidest. Kas nagu need samad Pikminid kogu aeg kukuvad alla? Ei, Pikminid on planeedi peal. Pikminid on planeedi peal. Kui tüübid kukuvad? Seal on jah, esimeses kahes osas vist oli ainult see põhitegena mäletamist. Oli, ma arvan, mingi siuke. Kas sa nagu surma ei saa või? Ei. Või tähendab, sa võid saada seal, kui sul aeg vist otsa saab. Kapten olime. Seal on kogu mängu see mehaanik ongi see, et seal on vist 30 päeva aega, et see mäng nii-öelda läbi teha. Ja siis sa selle aja jooksul pead enda kõik need jupid üles leidma, et sul see nii-öelda õhk otsa ei saaks seal. Et siuke huvitav. Ma ei tea, ma ei mäleta, võibolla seal oli see, et sa saad mingi hetk enda nii-öelda aega juurde, et sa saad enda skafandri või selle saad ära parandatud. Aga mingi teema seal oli sellega. Aga ta on igastajast on nagu tore ja ta vist ei olnud see 1+2 ei olnud ka väga kallis, mingi 30 juurde see oli see äkki kombo. See võis olla, jah. Ja. Ta on tunduvalt parem pakkumine kui sama raha, eest Everybody Want to Switch. Kindlasti, jah. Lõpufaktor on palju suurem ja
Nad ei ole minu mõelest väga pikad mängud ka, mingi siuke 8-10 tundi äkki. Meie hea sõber howlongtobeat.com ütleb Pikmini mängude kohta, oi, mitte Pinmin, Pikmin mängude kohta seda, et esimene 8 tundi, teine 12, kolmas 10 ja siis neljas selgub, kui see tuleb. Ah ja, hei Pikmin on 9,5, see on mingi 3DS-i platformikas vist. See oli jah, see oli 3DS-i peale. What? Baby! Üllatavalt on mul nüüd kolm Pikmini mängu olemas. 1, 2, 3. Jah. Kas sa saad ennast nüüdseks lugeda fänniks või? Ei saa, sest ma otseselt ei ole neist nagu nii sillas, aga nad on väga toredad mängud, et ma ei ütleks, et nad kehvad on. Lihtsalt ma ei leia seda endas seda fännlust, et neid paaniliselt fännata, sest nad üldkonseptsioon on see, kogu sellel mängul ikkagi üks ja see sama. Kas me räägime järgmisel nädalal Pikmin 4-st, sest demo on väljas? Ma arvan küll, jah. Ma installisin ja siis ma ei teed selle midagi. Ma installisin, ma jõudsin vist mingi 10-15 minutit mängida. Noh, kuna seal algul on suht siuke tutorial, siis pigem räägime järgmine nädal sellest. Jep, ta võiksi. Tavai, tavai. Selged pildid. Kuna me oleme juba Switchi lainel, siis jätkame veel ühe Switchi mänguga, milleks on Master Detective Archives Raincode, mis on siis Danganronpa tegijate uus mäng. Seda on märgata nii sellest stiilist kui ka kind of Ja, Raincode, ma ei tea, miks see siuke nimi on. Võibolla seda seletatakse. Seda mängitusest on ka midagi aru saada. Oled detektiiv. Halgab muidugi päris kaasa haaravalt selles mõttes, et kohe alguses on väike mystery, sellepärast, et sa ärkad amneesiaga, oled kuski, ma ei tea, harjakapi saala sellise stiilis ärkad, et oled, kes ma olen, miks ma olen, ma pean kuskile rongi peale jooksma ja siis jooksid rongi peale ja saad aru, et seal on ainult 6 inimest, kõik on detektiivid, üks neist on imposter ja siis pead näiliselt välja selgitama, kes on see 6 võlts tüüp, aga meeldib see, et see mäng nagu veits isegi mängib mängi ootustega, sellepärast, et ma mõtlesin, et okei, ma hakkan nüüd siin ringi käima, inimesi intervieerima ja siis vaikselt paen pildi kokku, et kes on päris detektiiv ja kes see üks old man out on ja siis äkitselt keerati see mõrva juhtumiks ja siis selgus, et ei, neid laipasid on rohkem, kõik on suurnud peale minu. Ja ma jõudsin enda praeguse mänguga sinna punkti, et avanes nii-öelda see juhtumi lahendamise seksioon, mis käib tegelikult ühes teises dimensioonis. Sul on kaaslaseks on surmajumal Shinigami ja siis tema aitab sind ja siis viib sind teise dimensiooni, kus enam vähem sarnaselt üles ehitatud selles mõttes Danganronpale, et seal olid need ka need nii-öelda ülekuulamisseksioonid või tunnistuste kuulamisseksioonid, keegi rääkis on ju, keegi käis mingid väiteid välja ja siis sa pidid nagu vastulausena tõendi välja tooma õige lause ajal ja siin on samamoodi ainult, siin on nagu seda kujutatud mingi sellise bossi kaklusena, et suur mingi koll on selles alternatiivses dimensioonis, siis ta ütleb viskab suur pihta süüdistus ja siis õige süüdistuse lööd mõõgaga puruks, kui selle sisse on pandud õige asitõend. Eks siis on nagu selline hästi veider konseptsioon. Samast ta tundub sitaks lahe. Aga samast on, jah, ta on hästi tuus. Minu mõelest läheb nagu kohe alguses läheb käima, haarab su kaasa. See stiil on hästi tuus minu mõelest, näeb väga kena välja. Siin Discordis mainiti, et keegi olevad kurtnud performance üle. Ma ei ole nagu mitte ühtegi probleemi näinud. Ja kus üles nagu on seksioone, kus võiks olla
probleeme, seal on mingi see... Kõik hästi massiline, siis mingi asjade joonistamine. Seal on selles teises dimensioonis on selline, et see, kus sa jooksed mingid mööda koridori, mis konstantselt muutub. Mm-hmm. Ja see on nagu hästi palju mingid elemente on ekraani peal. Okay. Seal võiks olla küll nagu, et tõmbab korraks kooma, aga ei. Jookseb nagu... jookseb väga sujuvalt. Kas sa seda coast-trick ei saanud omale? Jaa, ma mängisin selle demo läbi, aga ma ei ole jõudnud seda täisversiooni ette võtta. Mm-hmm. Lihtsalt see Master Detective Archives ringcode oli esimene, mille ma tööle panin neist mm-hmm. kahest. Õigemini, okei, tegelikult see oli teine kolmest detektiivi mängust, aga ma jõuan sinna kohe. Aga Master Detective Archives mina igates soovitan praegu senise paari tunni põhjal, mis ma olen teinud. See on nagu esimene missioon on tavaliselt selline lihtsam tutorial missioon muidugi, aga see tundub hästi tuus juba algusest peale. Ja, Nintendo Lifeist tändis ka, et ole päris kõrge hinda, et kus 10 vist oli äkki. Mm-hmm. Ja siis see user score oli äkki 8 või midagi sellest. Et igas taes on ta nagu tundub, et on päris kõrgelt hinnatud, et võiks hea olla. Jah, aga teate, mis ei ole kõrgelt hinnatud ega mis ei ole hea? No nii. Square Enix AI Tech Preview, The Portopia Serial Murder Case. Ah? Jah. Ma lugesin su arvustust Postimehes selle meie kohta ja täiesti tundus pask. See on absoluutselt kohutav. Ma olen aru saanud, et see Portopia Serial Murder Case minust originaalis mingi 83. aasta mäng, kus tutustategi seda nii-öelda seda tekstipõhist interaktsiooni, et sa saad panna mingi käskluse sinna sisse. Mm-hmm. Noh, lihtsalt nagu mitte, et ta ei oleks seda välja mõelnud, sest rollikad olid enne ka olemas, aga see nagu muutis natuke seda disaini mõtlemist tolle ajal, et sa paned nagu selle käskluse sisse, saad see mängida, noh, saad kehastada detektiiviks, saad küsida küsimusi, saad anda käsklusi ja siis see oli ka nagu see avatuma laadiga ja siis tänavu aprilli lõpus ilmus nii-öelda selle mängu uus versioon, mis väidetavalt pidavad olema tehisintellekti täis. Ehk siis kasutama siukest keelemudelit nagu ChatGPT on, et sa paned mm-hmm. sinna teksti sisse ja tema vastab sulle täitsa normaalselt ja siis kõik vestlused on väidetavalt nagu loomulikud ja nagu päris. Väidetavalt lugesin ka seda, et see keelemudel võeti sealt mängust kiirelt välja sellepärast, et hakkas nagu kõik paljud keelemudelid kaks rassistliku paska ajama. Okei. Okay. Ja, aga mis praegu sellest mängust alles on jäänud, sellest tech previewst, AI tech previewst, on absoluutne pask. Sellepärast, et mitte miski ei tööta. Mitte ükski käsklus nagu ei tööta normaalselt. Seal on, ühesõnaga ma jõudsin kuskile tänavale ainu. Seal ootas mind mu partner, Juusu oli vist ta nimi. Ja siis Juusu ütles, loges nagu selle case'i ette, et teha siin ühes majas lüüd keegi tapet ära. Mm-hmm. Pussitati surnuks, see leidis, see inimene oli seal kõrval, bla bla bla. Mis me nüüd teeme, et kas me läheme uurima, kas me küsime ringi, kas teeme veel mingid muid asju. Küsime alibisid ja midagi veel on. Ja siis ma ütlesin, tavai, et noh. Anna mulle nagu uuesti detailid, sellepärast, et ma igaks juhuks tahtsin uuesti üle kontrollida. Mm-hmm. Just, ma ei saa aru sest. Siis, okei, okay, heakene küll. Ütlesin põhimõtteliselt sõna-sõnalt tagasi neid asju, mis ta valikutena välja käis. Mm-hmm. Investigate siin. Keskendume juhtumile. Aha, okei. Okay. Okay. Ja siis on nüüd täpselt... mitu tundi möllasin, üritasin natukenegi kuidagi saada, et ühel hetkel heakene küll, lähme sinna uude kohta, tavai, siis jõuame kuskile sinna mõisa ette, kus see tüüp ära tapeti, ütleme, siis ta tüüp räägib, et jah, et see laip oli sees, siis ma ütlen, lähme sisse, lähme maie sisse,
keskendume juhtumile. Aga sa kirjutasid oma arvustuses ka, et tegelikult see keelemudel nii-öelda tuli see mängu kalla laetavane kaasa. Jah, see oli nagu lokaalne, aga ma ei tea, nagu võiks ju olla, et ta saab midagigi aru. Antud kontekstis ongi tunne, et ta nagu ongi totaalne lauajalg, kui ta võrgus oleks, siis äkki suudaks teda treenida, aga siis ilmselt ta muutukski kohe väga... Jah, aga isegi kui sa võtad selle mudeli ära, see ei tohiks olla niivõrd katkine mäng, nagu see teksti sisestus mänge on eksisteerinud aasta kümneid nüüdseks. No juba 80-ndatest. Jah, noh, kas või esimest Portoopiaga on ju. Ja kõik need teksti sisestus mängud on, sisestus võimalusega mängud on ju reeglin ikkagi sellised, mis annavad sulle natukenegi vabadus selles, et kas või no kuidas ja mida sa sisestad, et oh, et lähme sisse ja lähme maie ja mingi sellised asjad, et alternatiiv aksepteerib ka, aga siin oli selline case, kus ma ütlesin, et let's go inside või go to the study versus go to study, üks neist oli õige, üks neist oli totaalselt vale. Okei. Kuigi need mõlemad selles nagu mängu kontekstis peaksid olema õiged, ta peaks andma mulle nii palju nagu seda vabadus eksimisruumi. Ma kunagi väiksene siis, kui see mingit lärrid ja siuksed need tekstisisestusmängud olid, siis ma leidsin mingisuguse mängumootori, millega sa need eestikeelsed teha, siis tollal ajal levisidki siuksed eestikeelsed tekstipõhised mängud, kus oli ka see hüppa üle aia, ei hüppa. Aga ronni üle aia, okei. Jah, kõrred, kunagi arvutid said sellest aru, et go north ja siis lähed kõrredi põhjapoole. See ei saa isegi sellest aru, et lähme tuppa. Ei, sul oli isegi võimalus valida, et kas go forward või go north. Ja mõlemas see ei aru. Ja siis kui praegu sa kirjutad sellele, et go north, siis ta millegi pakkab seda Kim Kardashiani last mõtlema ja et miks ma peaks tema juurde minema. Jah. Täpselt. Square Enix AI Tech Preview The Portopia Serial Murder Case on Steamis tasutav proovitav, kes tahab ise ka veenduda selles, kui võrd fucking pask see on. Olge lahked, kuigi ma ei soovita seda teha. Kaudu mitu tundi sa sinna alla panid? Ma olen vist Steamis sisse logitud, äkki ma saan näha siit. Võiks saada. Nii. See peaks, jah, kui sa viimates seda mängisid. See oli üks viimastest. 2,9 tundi. 2,8. Mida sa ei saa mitte kunagi meelust tagasi. Jah. Üks tund läks Station demole, millest ma olen rääkinud juba. Andri? Alles siin vahepeal väga palju tunde Diablo ja Steam Decki alla kulutanud, tähendab nende ühise koosus alla, siis ma nüüd üks set võtsin arvuti peal Diablo lahti ja millegi pärast mul nagu tunne tekis, et mängi täiesti teist mängu. Ja sa olid esiteks nagu ära harjunud sellest Steam Decki frame rate'iga, Steam Decki graafikaga ja Steam Decki resolutsiooniga, mis see ekraanisuhe on. Ja kui sa ikkagi mängid teda ultrawide monitori peal 1440p kõrgus 144 hertsi, metsa, kui ilus mängs on. Oota, küsiks selle üle, ma ei mäleta, mis sa ilmises saates mainisid, et kas Steam Deckil käima saamine oli väga piinarikas või ei olnud? Kui sa tead, mida teha, siis ei ole. Ma saan aru, et sa pead selle launcheri läbi selle Vine'i või mingi... Lutris, okei. Aga seal oli ka see, et ma lasin ka eraldi neid Vine peale ja siis tegelikuses, millest ma ei saanud aru, on see, et mis ma tegelikult lõpuni ei saanud aru, kas sa siis pidid seda Lutris kohe käivitama läbi selle Diablole sobiliku vaini või siis piisas ka sellest, et sa lihtsalt seal sisemiselt vahetasid seda ära. Aga igal juhul lõpuks ma ta käima sain ja siis Steam Decki peal on ta tegelikult reegelt lähe. Ma mängin, et mis on see Steam Decki peal veel uus, et kui sa installid, siis sa ju ei pea valima neid HD tekstuure. Eks siis selle asemel, et mäng on 80 giga, siis nüüd Steam Decki peal sa saad selle 40 giga sen alla laadida. Ja ta tegelikult nagu töötab väga hästi ja on väga, väga mõnuses ja aga just, et kui sa nagu tekitad sellise, ütleme niimoodi, et ta Steam Decki peal ikkagi on alternatiiv mängimisviis. Eriti siis, kui sul on näiteks arvutiv konsool olemas. Et siis sa, kui sa nagu tead, mis see mäng tegelikkuses suudaks, siis ta arvuti peal on nagu aah, et ma ootan, millal ma saan koju minna teda arvuti peal mängima.
aga siiani väga lahe mäng, väga suur mäng, väga palju sisu, väga probleemide vaba, kõik siuksed asjad, et ma saan nagu nendest 10 000 tunni meestest aru, kes loevad välja, et seal see ja see ja see ja see asja on valesti, on ju, ma ütlen neile, et no jah, see on kunstine taatlus. Ja äkki jõuab kõigi ka Diablo 4. Jah, ma mõtlesin ka selle peale, kus üles. Jõudke, ma siis võin teiega uue tegelase teha ja otsust alustada. Kas see oli crossplay mängu? Jah. Seda ta oli. Mis on reegelt lahe taaskord, et ta on crossplay. Hei, jõu! Need olid mängud sel nädalal. Enne veel, kui me uudiste juurde liigume. youtube.com/level1ee selline kena tore aadress, seal on selline kena tore nupuk nagu join. Sellele vajutuses saate toeta meid, meie tegemisi, ligipääsu mustale saatele, kasutada meie lõustage mochesid striimide ajal, kui nüüd toimub. Ja kohe ma leian selle nimekirja üles. Sellele nupule on juba vajutanud, ma tean kohe kindlasti, et seal on selline mees nagu Jutluste X. Siis Kadri ma arvan on ka. Kadri on ka. Ja, hakkame hästi vales järjekorra siis. siis ma kohe kindlasti saa hakkama. Nii, siin ta on. Oleks võinud selle varem lahti võtta, jah. Ei vaidle vastu. Nii, Jutluste X, Rasmus, Andres, Rein, Mihkel, Kadri, Örü, Hanna, Tonisium, Ralli 007, Liina, Reio, Medved 42, Jumal 69, Lamao, Heiki, Karuonu ja Snapster. Aitäh teile! Aitäh teile! Juh, hei! YouTube'i... Ja, YouTube'i kohe on jõudnud või kohe jõuab üks Harry Potteri video. Maagiline video! Koos maagiliste Eesti suunamudijatega, kelleks üheks on Sten Koolman, keda me rohkem teame Twitterist. Ja teiseks on üks... Hogwarts. Hogwarts Legacy video, mina ja Marti Hällik mängime... Miks sa ära ütlesid seda, et Marti Hällik on? Ma ei tea, kes ta on. Hari ennast. Siis on pohvi. Jah. Level1.ee on artikkel, artiklite kodu, üks neist kõige värskem on Leho kirjatükk UFO-dest, UFO-mängudest, sellepärast vahepeal oli UFO-päev. Ning mängud, mis kahe podcasti vahel ilmuvad. The Legend of Heroes, Trails into Reverie, PC, PlayStation, Switch, 7. juuli. Oxenfree 2 Lost Signals, PC, PlayStation, Switch ning Atelier Marie Remake, The Alchemist of Salzburg, PC, Switch, PlayStation 12. juulil ja Manic Mechanics Switchi peal 13. juulil. Harisid ennast? Ma vaatsin, kes ta on. Nägu olen näinud. No, rohkem ei huvita. No ei, kõik ei peagi. Nägu olen näinud, aga tatti pole pand. Seda ka? Vist. Peale tahad me rääkida millestki. Jäid kahtlaselt vaikseks. kas sa soovid järjekordselt ekre kuugi objektiivi või sinna sattuda? Hitlisti. Ei, objektiiv on... Homo videomängurid või mis nende silmis oleks siis. Tulge kapist välja mingi keldrisse tagasi. Ja, objektiiv on SAPD ka. Mis siis? SAPD ka. No. Sihtasutus traditsioonilise perekaitseks. Ja. Varro ja Markus. Ja nii edasi. Mille pärast sa sattusid sinna objektiivilt? Sest ta mõnitas seda teist venda, kellega Varro saadet teeb. Mingi lolli nalja pärast lihtsalt. Tegid jälle... Sa riivasid teise inimese au. Jah, aga kui nemad ütlevad teiste kohta, siis see on okei. Aga kas sa ei karda, et sulle tuleb advokaat? Põder või mis ta oli see? Ei, mis see kuri? Sarv. Sarv. Ma ei tea, siis nad lihtsalt nagu nad rottisid minu pildi Facebookist, mis tegelikult oli õhtule pilt. Nii et... Tuleb lihtsalt vastu haagi. Sul on juba nagu ukse kõrval vaata saagi olema. Kui tema ulatab sul ümbrik, kus sa ulatad vastu. Vahetame! Jääkki küll uudised päris asjadest. Ja päris asjad on videomängud, head videomängud nagu näiteks 2010. aasta avatud maailmaga Cowboy Seiklus Red Dead Redemption,
mis on seni olnud ainult konsoolide, vanade konsoolide peal. PS3 Xbox 360 oli see kollektsioon, mis oli Xbox One'i peal. Ma ei tea, kas see oli lihtsalt nagu see 360 versioon Xbox One'i plaadi peale pandud. Jah. Aga nüüd sahistatakse remastered versioonist sellepärast, et Lõuna-Koreas on ametlikult reiting antud Red Dead Redemptionile, uuele versioonile siis, sest vana reiting eksisteeris. Aga kas teil on päriselt usku sellesse remake'i teades, mis nad suutsid teha GTA-dega? Kuna sellel ei ole mobiiliporti ei ole, siis see annab lootust. Ja. See annab lootust. Ei ole stuudiot, kes on kogenud mobiiliportimisega. Ma tahaks öelda, et pigem on usku. Pigem, jah. Aga väga sobiks isegi see, kui see 360 variant lihtsalt portitaks PC peale. Ja mingi HD tekstuuride asjadega. Selles reitingus konkreetselt viidati siiski konsooli versioonile, aga on tegelikult ju Rockstar aina rohkem ja rohkem PC mängurid ka tähele pannud ja ma ei näe põhjust, miks peaks PC versiooni ära jätma, eriti kui Red Dead Redemption 2 on sul juba PC-ga. Kui juba Sony toob enda mäng arvuti peale. Siis oleks nagu piinlik nagu mitte tuua RDR ühte. Just. Mis see eellugu oli? Red Dead Revolver või? Jah. See oli PS2 Xbox, esimese Xboxi peal mõlemal. See oli minu mõelest Capcomi mäng tegelikult. Nemad tegid selle, aga siis Rockstar ostis selle ära. Jah. Ja siis avaldasid ise. See on nagu valmis mängu. Et mäng tehti Capcomi poolt valmis ja siis Rockstar võttis üle. Mingi siukede case oli minu mõelest. Aga see on nagu looliselt. See vist Red Dead Redemption vist võttis nagu seda loo osa, kui teaks seda. Võtsid nagu settingut ja neil oli lihtsalt nagu, sul oli juba established IP, aga üleüldiselt minu mõelest need, nagu see sidusus jääb lihtsalt sinna kanti, et sul oli esimeses Red Dead Redemptionis, seal multiplayeris oli selle Red Dead Revolveri tüüpide mingid skinnid, mingi siuke asi. Vist. Igatahes. Red Dead Revolver on siuke unustuse hõlma jäänud pigem. Päris hea mäng pidi. See on okei, ma mängisin mingi poole peale seda minu. See oli täitsa tore. Aga jah. Ma ei ole Red Dead Redemption ühte veel jätkuvalt mänginud. Ma kunagi enda tead ossin selle Xboxile, aga siis selgus, et see oli hoopis selle esimese osa DLC. Nii, ühesõnaga eksisteeris Angel Studios, mis tänaseks on saanud Rockstar San Diegost. Nemad alustasid Red Dead Revolveriga aastal 2000. Capcom siis rahastas seda projekti. Selle arenduskäigu jooksus Rockstar Games ostis Angel Studios ära ja aastal 2003 Yoshiki Okamoto, üks mängudisainer, lahkus Capcomist, peale seda siis Revolver canceldati ja lõpuks Rockstar Games ostis need õigused endale ja siis lõpetas jätkas selle mängu arendamist. Okei, niimoodi. Võt selline, jah, case. Igas Capcom oli seotud. Päris normilt. Tuus. Rääkides asjadest, mis võivad juhtuda, remake'id ja remasterid and what not, millist Ubisofti mängu tahaksite teie uus versioonina näha? Allan, milline oleks sinu lemmik Ubisofti mäng, mis võiks saada? Tegru üks. See jääb hetkele unistuseks, sellepärast, et nad väidetavalt töötavad mingi muu asja kallal. Assassin's Creed, Black Flag. Kõige parem Assassin's Creed. Aga miks ka mitte tegelikult? Minu küsimus on see, et why the fuck nagu Black Flag praegu? Sest Skull & Bones pole väljaski veel. Jah, täpselt selle pärast. Aga ma arvan, et selle asja nagu point ongi see, et seal on nagu hästi palju mingisugused laevasõitmismehaanikaid asju, mis nagu Skull & Bonesis on olemas. Nagu Ubisoft vaatada põhimõtteliselt ja nagu kasutab ühe mingit
Yes, no Skull and Bones ju Black Flagist nii-öelda välja tuligi. Ja, ja see, siis saab ring täis. See on full circle, jah. Tegelikult siis see on hetk. See oleks võibolla selles osas loogiline, et vaata, see oli ju mõeldud nii-öelda multiplayer osana Black Flagile. Ehk siis kui nad selle... See ei pea isegi nagu seda kuskilt Wikipediast lugema. Sa vaatad esimest korda Skull and Bonesi ja seda reveal trailerit vaatad. Okei, see on Black Flag. Kus juures mina algul mõtlesin, et see on lihtsalt mingi DLC või expansion back sellele Black Flagile. Aga Black Flag oli ju esimene, kus neil see laevasõitmise mehaani välja on. Ei, kolm oli, jah. Aga kolmandas see oli lihtsalt mingi kõrvaltegevus, millega see ei pidanud tegelikult kokku puutuma. Neljas oli see üks põhi element. Ja selles suhtes ma arvan, et see olekski loogiline, kui nad nelja remake'i teeks... Ja selleks saaks on ka võibolla Skull and Bones valmis, siis nad saaks seda müüa niimoodi, et see on, näed, see multiplayer lisa. Kombo back lihtsalt. Ma millegi pärast ma arvan, et Skull and Bones on tegelikult ammu valmis. See lihtsalt on samamoodi, see on nii halb mäng, et nagu... Lihtsalt venitavad selle. Yeah. No ütleme niimoodi, et siis kui see, mis oli Summer Game Fest või mille raames see Ubisoft... Yeah. tegi seda enda üritust. Ubisoft Forward. No, see on lihtsalt selle perioodi vältel. Mm-hmm. Et siis, kui see bänd seal laval laulis, siis mul oli see, et nendel tüüpidel ilmselgelt oli piinlik. Sest mäng ei ole jätkuvalt väljas ja vist ma ei tea, mis oli augustis, nüüd saab augusti lõpus saab seda open betat jälle proovida. Jaa, õige. Ja. Jälle, kas ta võib varem saan proovida ka või? Korra oli jah, mingi beta oli saadaval. Mingit sorti beta kindlasti, kas ta oli väga halb olnud. See oli vist see, et kui sa õigel ajal registreerisid, siis sa said. Aga see Skull & Bonesi viimane trailer oli küll tuus. Mul meeldib. Skull & Bones sai, kas ta nüüd sai viimati ka mingi kuupäeva või? Ainult augusti beta kuupäeva. Okei. Never mind, siis on okei. Okay. Aga see trailer oli lahe ja see muusika oli lahe ja kõik oli tuus, nagu isegi tahaks mängida. Ei, see muss oli tore ja siis ma lihtsalt kuulaks mussi pigem YouTubeist uuesti. Kuulaks mussi, peaks nussi. Jah. Ja ma arvan, et see läks väga hästi peale, ma näed mingid kredi sea shantid peale magamist toas. Kõik meid karjavad. Teemsi koosoleku. Magamist toas paned teemsi koosoleku. Tavai kutid laulke. Ja siis paned enda mikri muti peale igaks üks. Aga kaamere jätad peale. Siis kalpsad seal mingi piraadi mütsi ja mingi mõõk. See on nagu see venelane, kellel oli see Kariibi mere piraatide, kus sa see palja tilliga vaata tegi seda. See video, green screeni ees. Tal oli terve see videote seeria. Raudselt teata seda. Kas see on mingi cultural shift, millest ma olen ilma jäänud? See on mingi Andri leid jälle kuskilt. Ma saadan selle pärast. Seda ma see taustal ei pane praegu, aga ma saadan. See oli see mingisugune võitlustseenid asjad, kus nagu, raudselt teate, pole võimalik, et ainult mina tean seda. Siin kolm ütleks, et on küll võimalik. Ma näitan teile pärast seda. Ära näita, jumala eest ära näita. Ei no, ära nüüd suva, lasta näitab. Pipparda. Ära pipparda. Enda arvutist või? Jaa. Töö arvutist. Töö arvutist. Saada töö meilile. Siis ma tirin alla arvutisse. Saada torrenti link. Torrenti link, jah. Igatahes Black Flagi remake'i peab ootama veel mõnda aega. Nagu kus Skull & Bonesi. Tehke enda panus, et kumb jõuab enne kohal, kas see Black Flag remake või Skull & Bones. Ja lõpuks tuleb välja, et see tegelikult oli alguses peale mõeldud ühe mänguna. Jah, see läks päris hea. Mis siin ikka tegelikult, ootama tõstan selle natuke siia poole mäletate sellist mängu nagu Lord of the Rings Gollum
Jaa. See kõige parem sõrmustis anda mäng. Ja Saksa välja anda. Tedelik Entertainment ütles, et või no, leidis, et see mäng oli niivõrd hea, et nad nüüd lõpetavad ise mängude arendamise ja outsourcivad seda. Mida see stuudio veel arendanud on? Tedelik või? Kas nad ise nagu väga palju arendanud on, aga see, nad on annud välja päris huvitavaid asju. Kumus oli mingi näitus videomängude teemaline, kus nende mängud olid kunagi? Tedelik. Videogame publisher, former videogame developer. Nii, games develop. Issand jumal, üritame nüüd leida siit midagi, mis võiks olla natukenegi tuttava nimega. Deponia. The Dark Eye, Chains of Satinov. Black Cards ja Black Cards 2. State of Mind oli nende oma. See on mul isegi switchi peal olemas. See on mingi selline cyberpunk. Deponia ütleb ainsena midagi. Deponia on tuttav nimi, jah. Aga see on selline Monkey Islandi lik okay. Point and click. Ja, aga Edna and Harvey The Breakout. Absolute. Või siis originaalis Edna Bricht Aus. ja, Helga, ja. Ja, Games Published, äkki Publishimi siia poole peal on tuttav nimed... Shadow Tactics Blades of the Shogun tuli nende alt. Okay. The Franz Kafka video game. Relaxing VR palen. Games Mahjong. Nice. The Suicide of Rachel Foster. Nende poolt on ka Unrailed või? Unrailed, jah. Millest me oleme siin saates rääkinud. Ja siis ka... God-like burger. God-like burger, jah. Mm-hmm. Ega ausalt öelda väga paremaks lähe see publishing pool. Mm-hmm. Et sest me vist ei jää milles kilma. Jah, mm-hmm. tõenäoliselt on okei. Okay. Aga kui tuleb mõni selline väike hit nagu Shadow Tactics, siis see on tore. Aga sest, et nad nagu ossid litsentsi ja arendasid mängu, lootsid, et see on suur hit? Ei, selles mõttes, et nad litsentsi... pilastamist ei lõpeta, sest alles oli see nende mingi mis iganes koosolek, kus nad ütlesid, et nüüd hakkame täie pasaga Lord of the Ringsi mänge tegema. Palun ei. Ei või oli see? Ei, sorry, see oli see kureti ma... See teine, see suurem. Amazon Game Studios. See fucking, kes ostab kõik asju ära. See ei olnud teelik, ühesõnaga. Lihtsalt... Mingi 2K või? Ah. Microsoft. Kellele kuulub Saints Row nüüd? Jah, ma saan aru küll, mis sa mõtled, jah. Mis studio on? THQ? Ei. THQ... On 2K arvist. On... THQ on ka nende oma nüüd, jah. Ei või? Või on see uus nimi? Jesus Kristus, asjad on nii kredima fucking segased. Ei, see ei ole see, mida ma mõtlen. Embracer! Jep, subsidiary on nad. Johaidi. Ja, kas nad mingi aeg vist hakkasid ju koondama ka, sest nad said vist aru, et nad olisid liiga palju asja kokku ja siis nad ei suuda seda ära hallata. Vist jah, oli jah. Sellega, see oli vist sama satsi sees. Ja, jah. Money talk. Ei, see ei ole see, mida ma tasin. Scorn. Mäletate sellest mängu? Mäletan, ma tahtsin seda mängida ja siis kui ma sain seda läbi Game Passi mängida, siis ma sain aru, et tore, et me ei maksnud sellest. Jah. Nüüd on võimalus sellest maksta PlayStation 5 peal, sellepärast, et see Xboxi eksklusiiv, Xboxi ja PC ja mäng, jõuab tänavu ka PlayStation 5 peale, kus sinna lisanduvad ka DualSense'i elementid. Ma saan aru, et neil tuli ka nüüd trailer PlayStation 5 peale välja. Vaata, kuidas seal, kas me näeme mingi dislike'id arvu või juksid asju ka? Ma mõtlen seda, et see on päris huvitav lükke, et sul mängi on PC ja ka Xboxi peal just eriti menukas. Pigem ta sai siukse keskpärase selle... Kaks ka like, 257 dislike. Ehk siis 67 000. Mis ta see metakriitiku skoor praegult on? Scorn! Selle mängukust oli see teema, et mõned tüübid väitsid, et need, kellele see mänge meeldi, nad ei saa lihtsalt suures kunstist aru. Ma ei tea, selles suhtes mulle see nagu mäng mingis mõttes meeldis. Ta oli nagu päris tuus, aga lihtsalt see
No, ütleme, et kui ta on siuke nagu jalutamissimulaator ja siis sa lisad sinna veel mingi võitlusmehaanika, mis on nagu nii fucking puine. Ja igav. Ja igav, jah. Mm-hmm. Ja välimuselt igav. 64 Xboxi peal, 70 PC peal. Aha. No, siuke... Midling. Jah. Aga et fair trade oleks, siis Stray tuleb Xboxile. Et see on hea mäng. Mm. Stray oli palju lõbusem mäng. Stray on palju lõbusem, mm-hmm. jah, seda küll. Ja siia lõppu panin pildi kahest asjast. Test Drive Unlimited Solar Crown has seemingly been delayed to 2024 ja Square Enix has cancelled Just Cause Mobile. Ja ma panin selle siia sellepärast, et ma alles täna sain teada, et need mõlemad asjad eksisteerivad. Kusjuures ma mäletan seda esimest Test Drive'i uue mängu trailerit ja see oli kui nagu oh! Sest Test Drive on üks nendest minu lapsepõlve mängudest, mm-hmm. millest, mida ma tahtsin mängida, aga millegi pärast ei saanud, kus ma arvuti ei vedanud välja või jumal teab, mis on. Ja Square Enixi mobiilimängu ma küll ei teadnud. Et ja, võt, no võt, täpselt. Just Cause Mobile. Ja. Ma saan aru, et seda lükkati kordult edasi ka. Seda ei ole vaja. Minu mõelest me võiks teha kollektiivse kokkulep, et me ei proovi arendada suuri mobiilimänge nii kaua, kuni pole enam mängude puhul vahet, mis platformi peal seda mängid. Mm-hmm. No, selles suhtes, et kui sul nagu mobiili peal on sama mugav mängida kui näiteks, ma ei tea, Xboxi peal. Et siis... Enne, selles mõttes, et nagu, no, üks hetk me jõuame vaata sinna maale, kus nagu kogu see mängud, nii-öelda see tehniline taust on kuskil mojal ja sinu jaoks on lihtsalt mängimiseks on vaja ekraani. Mm-hmm. Ja nagu nii kaua võiks nagu mobiilide peal olla Candy Crush ja jumal teab, mis see on, ja, kuni see platform ei mängi rolli. Mm-hmm. Sest et nagu siuke suurte mängude toomine mobiili peale, see on kuidagi nagu nii... Milleks, noh? Nagu see Divisioni mobiili mäng. Ja Assassin's Creed ja... Ja. On ka mobiili. Ah, need Chronicles ja... Ei. Nad toovad ju Jade. See on see Hiina... Hiinas aset leida mobiilikas. Mõeldud eelkõige Hiina mänguritele. For obvious reasons. Mm. Aga seda tuumik olete mobiili peal mänginud? Olen küll, jah. Meilis, jah? Ei meeldinud, üldse ei meeldinud. See pärast sul ongi tuumisärk selles, jah? Ei, see on mul siuke tavapärane. Sellepärast sul ongi mobiiltelefoni särk seljas. Ja see on nagu, jah, mul ei ole see alla kirjutatud mobile. Mm-hmm. Mm. See tuumi mobiilimängu ma vist mingi tunnikse mängisin ja siis ma mõtlesin, et seda tundi aega ma küll enda elust tagasi ei saa. Ei, ta kipub ole mobiilimängude puhul, jah. Mm. Cool. Ei, no, on häid mobiiliporte ka, näiteks Final Fantasy ja Chrono Trigger ja... Kas mingi... Ja sinna see jäigi. Ja. Kas mingi Treimanni, see mingi Endless Runner oli ka? Oli, see oli päris lõpus. Ah, mis oli ka, see oli mingi... oota, ma tean küll, mul on see silme ees. Ütleme, et on pärleid, näiteks Monument Valley on väga tore mobiilimäng, mis nüüd vist on Steamis ka saadaval arvutada. Jungle Run oli see. Mm-hmm. Mario, mingit see Mario ei. Run oli tuus, see mulle meeldis, isegi ossin selle omale. Kuidas osta seda, said see oli tasuta mäng? Ei, see on... Esimene level oli tasuta. Jah, see oli... See ongi üks... Mis on? Ainus mäng, mis neil tasuline on vist. Tõi kümpa oli. Mäletan, ma olin Valgevenes siis, siis ma ossin selle Valgevenes olles. Võt siis! Siis oli veel moraalselt aksepteeritav Valgevenes käi. Jah. Ei tea, kas oli... No, võibolla mitte, natuke rohkem kui praegu heakene küll, need olid uudised kui Allan just ei taha nüüd rääkida sellest, et Final Fantasy kütab konsoole kuumaks ega seal ma ei tea, väga palju ei olegi rääkida, et on inimesed on avastanud et Final Fantasy 6 on nii hea mäng, et paneb PS5L pildi tasku Aga ma pigem tahaks uskuda, et see on see, et inimesed on räpased ja ei hoia enda asju. Mm. Siis... Hoiavad enda PS5-te kuskil musta pesu hunniku all. No kas või siis ongi see, et elavad kodus, kus võibolla tolmu pühitakse korra 10 aasta jooksul. Ja siis... Oh, issand. Mul on see mingi nädalas alla 2 korra pühin, siis on juba perses. Tolm või? Jah. Või siis kellegi kass käib PS5 peal näiteks magamas ja siis jätab enda karvad sinna
Kas PS5 puhub välja õhku või tõmbab sisse? Tõmbab sisse minu mõelest vist oli. Ta tõmbab sisse ja siis tagant laseb selle kuuma õhu välja. Jaa, nagu inimene. Jaa. Just, nagu inimene. Aga Allan, kas sa tahad siis lahendatuma, kas PlayStation mitte? Jaa, selle klausliga. Ma tahan seda video tõestusena, et siis kui Final Fantasy 16 su PS5 maha põletab, et me pead selle seda kinni maksma. Tahan teada, kui tihti Andri kodust tolmu pühib. Ja siis ma ütlen sulle, et kumbki mis PlayStation 5 pole mingi aasta aega minu käes olnud. Oi, plin. Võt, nii teilki luudisid. Mis teil veel seda meil on? Witcheri seriaal Netflixis. Ma täna sain teada, et kolmas hooaeg tuli välja. Ei tundu veel täiesti. Ei tundu. Jah, mingi paar episoodi. Pool on vist 6 episoodi. No, aga ikkagi, nagu uks on lahti tehtud kolmandale hooajale. Ja isegi astutud üle poole. Nii. Mul on hea meel, et meie arvastatud Witcheri näitleja neljandast toojast enam seal ei ole sellepärast, et siis mul ei ole mitte ühtigi põhjust seda seriaali edasi vaadata. Sest et see kõdegi see kolmas hooaeg on ma saan aru, et te kumbki pole vaadanud. Ja ei, ma pole teiski vaadanud. Oh, istu sisse. Teine oli siuke oli. Nagu, just hakkasin mingisuguseid teadjamat inimest arvamusartikli tugema selle kohta, et kui palju tegelikkuses nagu tsenaristid on nüüd originaal maailmas siis hakkanud kõrval astuma ja, ja siis üks, mis mul jäi silm oli see, et seriaali Jennifer on tegelikult täiesti teine, kui ta oli raamatus. Ja. Eks siis raamatust oli väga enesekindel, väga siuke eneseteadlik otsusta vastu võtja, et isegi siis, et ta nagu ei kahenud endas kordagi, aga siis seal eriti selles kolmandas hooajas tuleb see, ta nagu siuke mingi lükata tõmmata, ta ongi siuke hästi nagu lihtsameelne siis ja seal, mis minu mõelest selle kolmanda hooaja kõige suurem probleem on see, et kui esimeses hooajas erinevate ajatelgede vahel hüppamine, et sa tegelikult mingis mõttes, kui sa olid näiteks mängu mänginud, sa said aru sellest või et nagu sa isegi nagu kui sa on kohe aru, siis sa natuke mõtlesid ja siis sa said sellest aru, siis praegu kolmas hooaeg on nii kaoses ja seal nagu mingid tegelased tulevad, lähevad, ei saa enam aru kellest, mida räägitakse, kogu aeg on mingi nime droppimine on ja siis see lihtsalt see nagu moodustab sellise totaalse pudru millest on nagu nii raske aru saada ja lõpuks siis sa nagu leiadki üks hetke ennast pigem mingisugust redditit scrollimas, sest et see lihtsalt sa nagu sa ei suuda seda vastu võtta. Eks siis ta põhimõtteliselt on nii-öelda fantaasia sari, millel on lihtsalt siis Witcheri kleps külge panduda. No, ma ei ole ise raamatud lugend, ma väga tahaks lugeda, aga ma leidsin need oma e-raamatus, see on ingliskeelsena ja ingliskeelsena. Eesti keelsed täna vist on 3 või 4 on hetkel saadaval. E-raamatud on ka või? Ma seda ei tea. Okei, okay. Sest et palju nüüd kokku need raamatud on? 8 või 7. 7 või 8. Sest et seal kuidagi selle ma hakkasin seda ingliskeeles lugema ja ma lihtsalt ei suuda ingliskeeles ilukirjandust lugeda. Okei. Okay. Et raske on. Oi. How many Witcher books are there? 6 fantasy novel, 15 short stories. Püha emal. Ja, aga siin järgmine küsimus. Are there 8 Witcher books? Okei, okay, ja siin on 8. 8 peaks olema, sest mul riiulis vähemalt on 8, sest ma kunagi ossin, sest ma Amazonis kunagi ossin full selle seti Witcheri raamatutest. Et see oligi full Witcher set oli Amazonis. Ja sa oled kõik need läbi lugenud? Ei ole. Ei. Okay. Aga tegelikult nagu need raamatud vist pidid suhteliselt kesised olema? Ütleme niimoodi, et mul oli võibolla see viiga ka, et ma olen eesti keeles nii palju kui neid oli, olen 3 olen minu mõelest läbi lugenud ja, eesti keeles ja siis mul oli veits raske neid samu raamatud inglise keeles lugeda, sest mingid naljad ei toiminud inglise keeles võibolla nii hästi kui eesti keeles need tundusid, mis on okay. Selles suhtes üllatav. Okay. Et, no, ütleme niimoodi, et ärme lasku siia nüüd selle klassikalise eestikeelse tõlke peale, et sul on nimed tõlgitud, et Roach ongi vist, mis ta siis on eesti keeles mingi... No. See sama on, noh, tead Prusak. Küll. Jaa, Prusakas, jah, täpselt. No, midagi, noh, stiilis siukest, et Roach vist oli eesti keelest kuidagi muud moodi tõlgitud, aga noh, ikka üsna alvasti oli.
et ütleme siis niimoodi, et jah, et need nimed ja asjad on seal nii nagu on, aga üldkontseptsioon oli nagu eesti keeles päris hästi. Okei, okay. Aga eesti keeles sinu jaoks kolm raamatut töötasid? Minu jaoks töötasid paremini isegi, jah. Okay. Sest nad olid naljakad. Sest et nagu, no, olen kuulnud, et tegelikult need raamatud pidid olema kesised ja see, et miks üldse me saame rääkida Witcheri fenomenist ongi ainult läbi mängude. Mhm. Ja no, tegelikult mängude puhul ju seda sama, et no, üks vist oli kesine, kaks oli okei ja kolmas on siis nagu kõige parem videomäng maailmas. Pigem kaks oli nendest kolmest kõige kesisem. Et üks oli pigem nagu, noh, üks ei olnud tehniliselt hea, sellepärast, et nad kasutasid seda BioWare'i Neverwinteri engine'it, aga kaks oli siuke, ta üritas olla mingi siuke poolenisti nagu mingi open world või midagi siukest, aga kaks oli nagu siuke liiga võibolla üles haibitud. Okei, okay. Ja nüüd siis Witcher 4 on siis uue triloogi algus mänguna. Juhu siis. Niimoodi nad väidavad, jah. Mul just nädalavahetusel rääkisime päris palju Witcheri maailmast ja siis üks sõber, kes on kõik raamatud minust vene keeles läbi lugenud, ütles, et raamatu Witcher tegelikult on kole. Ta nagu tegelasena olevad kirjeldatud koledana. On, jah. Ja siis, ütleme siis niimoodi, et kui sa raamatut loed ja noh, ütleme, et raamatu Witcher, siis mängu Witcher ja siis sarja omad, et need on täiesti nagu kõik nii erinevad karakterid. Tegelikuses. Sa mõtled ka nagu iseloomu mõttes, ha? Veidi iseloomu mõttes ka, aga nagu jah, see kirjeldus ütleme siis niimoodi, et Geralt ei ole just eriti seksikas mees raamatus. Aga ikka igalt poolt. Normaalne. Ta on nagu, kes see koomik oli, kes nende maailma kaunimate naistega koos on? Pete. Pete Davidson. Mm. Pete Davidson, oli Pete Davidson. Kas tema ongi kaasa Witcher või? Pete Davidson, jah. Ei tea. Põlub nad oma põlujõuga. Mm-hmm. Tundub nii. Tegelikult, kui talle see hallu parukas pähepannes täitsa sobiks. Juhu. Comedian Pete Davidson checks into rehab 5 päeva tagasi. Mm. Nice. Lihtsalt ei saa liiga palju ilusaid naisi. Mm-hmm. Tere, ma olen seksi sõltan. Mingi hea vaata, kellega sa koos oled. Okei. Okay. Aga see mõttes, et ma kindlasti ma vaatan selle hooaja lõppu, nii kui nüüd need, mis isegi tegelikult ole tähelepanud, millal need ülejäänud 4 episoodi tulevad, aga ma arvan, et me sealt edasi Witcherina vaadata, sest et juba see Witcheri, see Netflix eellugu, mille nad lasid ju välja vahepeal, et see juba ole. Ma ühe osa suutsin vaadata ja rohkem ma ei viitsinud, see tundus nii jura lihtsalt. Mm. Aga mulle meeldib see asjaolu, et need näitlejad, nii Geralti, Jenniferi kui Siiri näitlejad, näevad väga ilusad välja. Ja nad minu mõelest nagu võrreldes esimese hooajaga nad ka seda parukate kvaliteeti on nagu paremaks saanud. On küll. Et esimese hooajalis ikkagi päris naljakas. Parukad olid nagu natuke liiga odavad. Nii on. Tore. Mm-hmm. Aga jah, kahju, et nad suudavad selle seriaali persse keerata niimoodi. No, rahad on kätte saadud. Mm-hmm. Mis selle enam? Mm-hmm. Suva. Ja siis Cowboy Bebopi sari kändeldati lihtsalt ära, kuigi see oli tegelikult päris hea sari. Ah, ja pole seda jõudnud veel vaadatagi. Nagu paljud asjad. Hooaega kohe kõrselt. Mm-hmm. Ongi hea vaata. Vaatad ühe hooa ära ja rohkem ei pea muretsema. Et sa ei pea kartma seda, et okei, millal tuleb see hetk, kui nad selle persse kirjavad. Mm-hmm. Episood 430, millal tuleb see hetk, millal see... podcast perse kirjatakse. Juba ja saavestama läks või rääkisime selles, et Allan peaks võtma laua peale. One for the team. One for the team. Jääb vahele see kord. Mõned asjad on eos nii halvad, et neid ei saa perse kirjata. Ja veenduge selles ka järgmisel nädalal. Kohtume siis. Tšau. Tšau.